Helo, fy enw yw Elin ac rydw i yma heddiw ar faes yr Eisteddfod i ddarganfod barn pobl am y pafiliwn newydd. Hyfryd, does dim pileri. Felly mae'r olygfa yn wych o bob rhan o'r pafiliwn. Ac mae'n teimlo'n gartrefol, fwy intimate. Wel, mae'n enfawr. O'n i'n licio'r un pinc wrth gwrs, ond mae'r un gwyn. Chi'n methu credu beth sy'n mynd mewn i'r pafiliwn. O'n i'n gwylio fe neithiwr y teledu. Chi'n methu dychmygu bod hwnna tu fewn i just pa bell pafiliwn gwyn, plastig. Mae'n edrych yn gret, yw e. Mae'n siarp neis, dy fe. Mae pob set, mae rhywun yn gallu gweld y llwyfan yn rhwydd fath o beth. A diw, mae'n rhaid gweud fi'n joio'r y goleadau sydd reit rownd yr adeilad. Mae'n rhoi fel y ser bach yna. Mae'n edrych yn ffantastig. Mae'n creu gylch braf iawn. Ond i'n anithwr a ddyn neis iawn mewn fath o beth. Mae'n neis, ond mae'n well da fi'r un pinc. O'n i'n teimlo fel bod yn denu mwy o sylw. A fi mewn nawr i weld, ond mae'n edrych yn wahanol. Mae'n edrych yn tym bach yn ddiwydiannol, ond fi'n siŵr bod e'n iawn tu fewn. I well gyda chi, yr un pinc neu'r un gwyn? Diolch bwys pali ydi o. Dy'r lliw ddim yn bwysig i fi. O ran ei olwg, y hen un, achos roedd e'n unigryw ac roedd e'n bach o ffyn hefyd, bach o hwyl. Ond o'r tu fewn, mae well da chi'r un newydd. Ydy, mae'n llai o le, ond mae'n teimlo'n fel Liz yn deud yn gartrefol iawn. Pinc am y lliw, ond gwyn am yr maint. Wel, mae'r pafiliwn pinc oedd yn rhyw adeilad eitha iconic yn y fe, pan oedd rhywun yn dreifo i dre Eisteddfod, oedd rhywun yn gweld y pafiliwn pinc. Ond wedi gweini, allai bod oes y pafiliwn pinc wedi dod i ben nawr. A mae rhaid, oedd na setau yn y pafiliwn pinc tu ôl y pileri a rhywbeth ach wedyn, oedd e ddim falle yn siwto beth oedd eisiau fe wedyn, lle fydde adeilad fel hyn yn binc. Pwy a wyth? So bysych chi moyn y pafiliwn pinc yn ôl? Ie, mae'n llawer haws i ffindo hefyd. Yr un pinc falle. O, tu allan. Ie.